dan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwi pyaw kabu gara ai, wunli lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai hkam la let, tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap la ga. Ndai mungga hpe hkam la nna, galu kaba wa ai amyu ni, nga mu nga mai wa amyu ni, asak galu ai amyu ni, dai sa wa ga law, ngu nna yawn hkra hpe ga npawt hte shakram ai re. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti na nngai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 34, dawdan lu ai wa gaw kadai wa mi rai nga a ta? Si hkam nna, rai sa, si hkam ai hta n-ga, si mat ai ni kaw nna hkrung sharawt la hkrum nhtawm, Karai Kasang a hkra lata e rai nga let, anhte a matu mara hpyi htinglu htinglai ya ai wa, Hkristu Yesu nan rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e dai ni, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a kasha tai lu ai ni, anhte rai nga ai re. Kasha hte kawa shaga lu ai zawn, shaga lu hkra lam hpaw ya ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Shi a chyeju hpe anhte n mai malap ai, ngu nna yawng hkra hpe tsun mayu ai re. Dai ni ja chyum laika gaw hti yu ai shaloi, ga shadawn law law nga ai re. Asi n si ai hpun, apu n pu ai hpun, Madu hpe akyu n jaw ai hpun hpe gaw, sun madu gaw krum kau shangun ai. Shaloi sun sin wa gaw, Madu e, naw tu nga u ga, shi hpe ngai naw matsang yu na nngai, shi hpe ngai naw pawm yu na nngai, shi hpe ngai hka naw jaw yu na nngai, namhpun naw bang ya na nngai, si wa na ra ai, naw tu nga u ga, nga hpyi nem tawngban ya. Dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta mung, Madu Yesu Hkristu a hpyi nem tawngban ya a marang, dai ni du hkra nang naw asak hkrung nga lu ai re, ngu hpe dum mu. Shinggyim masha re ai majaw, shut chye ai, kadaw chye ai, Karai Kasang gaw na asak hpe dawm la kau mayu ai aten law law naw nga na re. Rai timung, anhte hpe tsawra ai, anhte galai shai wa na hpe aten naw la ya nga ai, Madu Yesu Hkristu a hpyi nem tawngban ya ai a marang e, dai ni du hkra anhte asak naw hkrung nga ai gaw, Karai Kasang a chyeju re, ngu hpe, dai ni anhte chyeju dum ra ai. Dai ni Chyum laika kaw yu ai shaloi, Abraham gaw Sodom hte Gomora hpe Karai Kasang gaw jahten kau na tsun ai, wan hte nat jahkrat kau na hpe Karai Kasang tsun ai shaloi, Abraham gaw Sodom hte Gomora mare masha ni shut hpyit ai mara a matu mara gawng malai Karai Kasang hte htinglu htinglai nna akyu hpyi nem tawngban ya ai. Karai Kasang gaw dai mare hpe nat jahkrat kau mayu ai majaw, hpyi nem tawngban ya ai shaloi, masat tawn da ai masha 50 nga yang, wan nat jahkrat nang ai hpang jahtum e, dai mare gaw marai 10 pyi n du lu ai. Dai zawn e na asak hkrung ai majaw, Karai Kasang gaw dai mare masha ni a hpe Karai Kasang gaw mara raw kau ya mayu ai rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai masha kadai mung n nga ai. Hpang jahtum, Abraham a hpyi nem tawngban ya a marang e, Karai Kasang hpe chye ai dinghku, Lawt kun dinghku hpe Karai Kasang hkye shaw la ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai gaw Abraham a makam masham a marang e Lawt wa lu ai rai nga ai. Abraham mara raw hpyi nem tawngban ya, htinglu htinglai ya a marang e, Lawt hkan nu wa ni hkye hkrang la lam hkrum ai. Dai majaw dai ni, anhte ni mung akyu hpyi htinglu htinglai chye ai ni tai na grai ahkyak ai. Law la ai Israela amyu masha ni, mangmaw manghkang shanhte chye hku na asak hkrung wa shaloi, Karai Kasang a yung naw wa. Shaloi Mawshe gaw law la ai Israela amyu masha ni a shut hpyit ai mara hpe shi gawng malai akyu hpyi hpyi nem tawngban ya ai, ngu hpe mu lu ai. Hpang jahtum hta Israela amyu masha ni, next generation, hpang na shanhte a kashu kasha ni, apyaw sha Karai Kasang jaw tawn da ya ai, lagat jahku hte nga chyu ing ai Hkanan mung hta shang sha lu ai ni, pyaw ai ni tai wa ai. Tsawra nu wa ni mung dai ni, tinang gaw kashu kasha ni a matu mara mung, kyu hpyi mara raw ya ai ni, anhte tai na grai ahkyak ai. Yoba laika hti wa yu ai shaloi, Yoba ngu wa gaw shaman chyeju grai hkam la ai wa rai nga, Karai Kasang a ntsa sadi dung ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re. Shaning shagu du yang, kashu kasha langai hkrai a birthday hpe n hprai nna, birthday galaw ya ai wa re. Birthday galaw ya ai hta n-ga nna, kashu kasha ni a shut hpyit ai yubak mara hpe ting shi a hkumhkrang nan, shi kawa nan ma ni a gawng malai, mara raw akyu hpyi tawngban ya ai. Karai Kasang e, nye kashu kasha ni nang hpe e, myit de na mung shut na sai, gara de na mung shut na sai, nye kashu kasha ni a mara hpe Karai Kasang raw kau ya rit. Nang Wa Karai Kasang hpe gade lang mi shut sadawng nga ra, kyu hpyi hpyi nyam tawngban ya ai. Kawa kaja re, tsawra nu wa ni e, tinang a kashu kasha ni a shut hpyit ai yubak mara a matu mara, shanhte gaw akyu n chye hpyi ai majaw, kanu kawa tai nga ai ni, shut hpyit sai kashu kasha ni a gawng malai kanu kawa ni akyu hpyi ya na, grai ahkyak ai hpung up sara kaba gaw, shi a kasha n hkru n shawp ai majaw, tsi rung n tsa ai du mat wa. Shaloi, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Karai Kasang e, ngai gaw na ningsang magam gun ai hpung up sara rai nngai. Ngai na magam gun ai majaw, nye a kashu kasha ni hpe ngai aten n lu jaw ai. Nang hpe tsawra ai majaw, na a magam bungli sha gun hkawm ai majaw, nye kasha ni hpe htep htep n lu nga ya ai majaw, ndai nye a kasha wa ya si na hkyen sai. Karai Kasang e, naw matsan dum la rit, ngai kawa a majaw rai na sai, ngai atsawm n lu sharin ai majaw, shi hpe asak naw jahkrung ya rit, shi a yubak mara hpe Karai Kasang raw kau ya rit nga, akyu hpyi ai shaloi, shi a kasha hkrung wa ai. Dai gaw kawa a hpyi nyam tawngban ya ai marang e, Karai Kasang gaw na la ya nna, shi a kasha asak hkrung lu ai chyeju hpe hkam la lu ai. Hpang jahtum dai hpung up sara kaba wa, si mat wa ai hpang, shi a kasha yubak mara hta matut hkawm sa ai majaw, Karai Kasang gaw dawm la kau sai. Hpa majaw dawm la kau a ta? Shi a kawa naw nga yang, kasha a matu akyu hpyi ya rai yang, kasha gaw naw hkrung nga na shadu ai. Ya shi a kasha a matu mara raw akyu hpyi nyam tawngban ya ai kawa n nga shaloi, Karai Kasang woi la kau sai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang a kashu kasha ni a matu, Yoba zawn akyu hpyi htinglu htinglai ya ai ni, anhte tai na grai ahkyak ai. Htingbu n kaja ai, manaw manang n kaja ai, shanhte shut hpyit ai lam hta pyaw ai hpe mu yang, kamsham sai hpung masha, nang wa ngai wa akyu hpyi ya ra ai. Karai Kasang e, nye htingbu n kaja la ai. Ndai htingbu wa Karai Kasang hpe lu la nna, galai shai wa lu ai ahkaw ahkang jaw ya rit. Galu kaba wa lu ai ahkaw ahkang, htingbu kaja bai byin wa lu ai ahkaw ahkang jaw ya rit ngu akyu hpyi, Karai Kasang gaw htingbu kaja tai lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang hpe jaw ya na re. Kalang mi na a la langai mi, hka ni ya ya nna, aw, si na hkyen sai, kara gaw galu law, matsat shabat, wam jum na zawn san ai, hpang jahtum tsi rung du mat wa, shaloi, shi asak bai hkrung wa, hpa majaw asak bai hkrung wa da ngu wa shaloi, shi a kanu akyu hpyi ai. Karai Kasang e, nye a kasha gaw si na hkyen sai, nye a kasha hpe naw matsan dum la ya rit law, shi a yubak mara hpe tsai hkra Karai Kasang wa nang raw kau ya nna, jaw kaja de du wa lu u ga, dai hta n-ga nna Karai Kasang magam gun hpung up byin wa hkra Karai Kasang nang naw jai lang ya rit, lam naw shating ya rit, kanu nyep hte hpru, myit pru si hte hpru rai na akyu hpyi ai. Kaja wa, dai kasha n si ai bran wa, asak bai hkrung wa. Shaloi dai wa masha kaja tai wa na chyum jawng sa hpung up sara galaw ai. Masha law law hpe wenyi lam hta hkye la ai wa tai wa ai. Masha law law hpe shaman ai wa, nawku hpung hpe shaman ai wa, masha kaja tai wa. Ndai gaw kanu a akyu hpyi ya ai. Shi kasha a shut hpyit ai yubak mara a matu kanu gawng malai, kasha n chye tawngban ai a malai kanu akyu hpyi tawngban ya ai marang e, masha kaja tai wa hta n-ga hpung up sara tai wa, masha law law hpe shaman ai wa, mat ai wenyi law law hpe hkye ai wa tai wa, ndai gaw kanu a akyu hpyi ya ai a marang e Karai Kasang na la ya nna lam madun nna shaman ya chyeju rai nga ai. Dai majaw dai ni, tinang mung kashu kasha ni hpe akyu hpyi ya ra, madu wa shut hpyit ai lam hta hkawm sa nga jang, madu jan akyu hpyi ya ra. Akyu hpyi ya a marang e, jaw kaja lam de madu wa du wa. Madu jan myit n su jang, madu jan a yubak a gawng malai madu wa akyu hpyi ya ra. Shaloi, jaw kaja de du wa ai. Anhte wa gaw, nam rawng rawng nna, kani lu nna, manu mana, bu lyen bam lyen ai wa rai nga ai. Hpa sha tsun timung, manu mana kyang n kaja wa rai nga ai. Rai timung, anu a akyu hpyi ya a marang e, shaning nan a akyu hpyi ya a marang e, dai ni masha kaja gale wa, nawku hpung hta shanglawm chye ai wa, i ap nawng chye wa tai wa. Ndai gaw anu nan awa kyu n chye hpyi ai, yubak lu ai awa kaw malai akyu hpyi ya shaloi Karai Kasang madat ya nna, shi a masin salum hpe galai shai kau shangun na masha kaja tai wa ai wa rai nga ai. Dai majaw anhte gaw akyu hpyi ya hkat ai lam, kyu n chye hpyi ai, yubak lu ai wa matu gawng malai akyu hpyi ya na matu grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu pyi gaw anhte shinggyim masha ni matu wudang ntsa si hkam nna lup makoi hkrum na hkrung rawt wa hta n-ga nna, anhte a matu Karai Kasang kasha tai lu hkra lam hpaw ya ai wa, i anhte hpe jahtawng htu la ai wa re. Dai majaw anhte mung shada akyu hpyi ya hkat nna, gawng malai akyu hpyi ya na grai ahkyak ai. Laika daw kaba 5 daw kaji 10 hta, Melehkizedek a hkrinhtawng lam hte maren hkinjawng agyi rai nga ai, ngu nna Karai Kasang gaw shi hpe amying tang da wu ai da. Anhte a shut hpyit ai mara hpe Karai Kasang hta tawngban nna, shaman chyeju hkam la ai ni, masha wa hpe asak naw galu lu hkra hpyi nem tawngban ya ai ni, kundung hku hta kashu kasha ni a matu kyu hpyi ya ai tai sa wa ga law, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram yu wa n-gun jaw re. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga